Pangadyan tane pu ing Santo Rosario. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makaluknuk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ding misteryo king lungkut. Ing mumunang misteryo ning lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo ning lungkut, ing pangabatbat na ning Ginu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo ning lungkut, ing pangaputungan nang koronang suksuk ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo ning lungkut, ing pamamusan nang Jesus king krus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo ning lungkut, ing pangapaku na at pangamate Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng makatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti king sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintulirang nabangnan ing pengaku ning kekang Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasa mi sang daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Makatalakad. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaorasan, ban maus king kekatamung patulunan ing nuan a apostol ning Ginu, Santiago. King keyang pamamilatan, idaun tala ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Panalangin a pamagsadya. Ginu ming Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat manga menatbus kekami. Sisisyan mi manga pagkalungkutan, ing tutung masakit king lub mi, ing sablang marok a depat mi. Uling ikang Dios ming lakwas kaluguran, mangapalalu kami king sablang nanu. Inya pin tatantu kaming matibe, e na mi yuman paliwas manga mikasala keka, nung saupan mu kami king mal a grasya mu. Ampon lisyan ming irayu ing sablang makauli king pamikasala mi. Tatantu na ke mang magkumpisal, ampon tuntunan mi ing utus at parusa a bunga ning kasalanan a depat mi. Ibat king aldo ngeni, yawad ming patawad keka, layun maniwala kaming masakit ing e mu kami salanan patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Panalangin a pamuklat. Dios a Ginu mi, alang angga ing pakalulu mu. Nune mu pu king kasaupan mu, ala keng arapat nanuman, at ala namang kaulian a masanting ing dapat mi. Ban tin upaya niting novena a pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka at king kaluguran ming apostol. At kekaming patulunan, a nung kaninu mi pikakautangan ing kasalpantayanan at pamanyamba keka, E mu sa papansinan, kalugud-lugud a Ginu, ing beyata ning kekaming pamikasala, ngeni sisisian mi namang mataktak at king mipnung kababan lub. Ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang kasalanan mi. Aduan mi iti alang-alang king lua nang kalugud-lugud ning malinis mung Indu, at alang-alang king martiryung dikilan na ning patulunan ming Apostol Santiago. Layun apangaintuliran mi sana ing sambat da ka't purian, kambe na ning ligayang alang kapupusan karin banua. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O binang tapat a disipulo ning Divinong Maestrong i Jesus, a biryan nang piniling metung karing mumuna nang asias ning keyang banal a Iglesia. O Ibpa at pintakasi ding bininyagan, miparangalan ka sa karing sablang karinan. Misaplala ka sana karing maldang tau, antimong bantug dang patulunan. Matula kami kekeng patulunan, king nulaman karing karinan keting yatu ding kekang deboto, ayan da ka at parating pagdulapan. Pagamu-amu aming aduan, pagkalaman mu kami ditman king pangaintuliran dang tinggap ding e pabilang mung deboto. Palsintan da ka kagum dareting kekeng talasuyu, gagalang da ka, mangapagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu ing mayumu mung kalam at maligaya mung lagyu. King kekang saup, patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan, king nuan a kasalpantayanan at takut king Dios, at pakiabutan mu sa king mayupayang Ginung Dios ing ipagkalub na kekami ing kalam a aduan mi king kekang kapamilatan kaniting novena, nung makaligaya keka at makakayap karing kaladua mi't katawan. Amen. Pamamasa ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Inyang migbalik ya i Jesus, selubungan de ring tutung dakal a tau, pablasang atilungan karin, manenaya kaya. Ngeni atin namang dinatang metung a taung milaguan Jairo. Iti metung yang opisyal ning sinagoga. Siniklaud ya arapan nang Jesus, at pekisabi nang mayap kaya ing munta ya sa king bale na. Uling atin yang kabubugtungan a anak a babai, a anggang 12 banua edad, at iti makingalu ne. Ding taung migugumguman tutuki kang Jesus, halus ala lang piaspatan kabang dalan. Kasalukuyan na pang magsalitang Jesus, dinatang ya ing metung a lalaking ibat king bale ning opisyal. Mete ne pu ing anak yu, ngana kang Jairo. E yu ne pu pangabalanan pa ing maestro. Dapot dimdam nang Jesus iti, inya nganang sinabi kang Jairo, E ka migaganaka, basta manalig ka, at ing anak mu e ya numanu balang. Inyang miras ya king bale, ala yang pepaintulutan linub kayabe na, nung e mu ri Pedro, i Juan, at i Santiago, ampon ding pengari na ning anak. Ding sablang atyu karin managulele la ngan, at panangisan de ing mete. Dapot sinabi nang Jesus, E kayu manangis, e ne man mete ing anak, matudtud ya mu. Dapot ila kelian de, uling baru rang mete ne. Dapot i Jesus tela ne gamat ing anak at nganang minaus, Anak, mibangun ka. At ing espiritu ning anak migbalik, at mibangun ya kanita mu rin. Kaybat sinabi na karela king dinan deng apangan ing anak. Mengapamulala la ring pengari, dapot penabilin na karela king e ra panyabian kenu pa man ing mepalyari. King ditak a penandit, mipnung katahimikan tamung migunam king amanu ning Ginu. Panalangin. O mapalad a apostol, uli ning ganap mung kapasalamatan karing kalam a pigkalub na keka ning mayupayang Jesus, pengaintuliran nang maging saksi ka king makapagmulalang pangasubli nang mebie ning anak nang Jairo. Ipanigapu mi pu keka, uli niting pakamal a depat na keka ning mayupayang Jesus. Iyarap mu sa pu king Ginu ding kalulung kaladua mi a mekad mete na king kasalanan. O nung ali kayu, makalunus nang tutu king kainan da't kayayatan, uli ning katamlayan a lub king mayap. King uli na mu naman ning alang kapupusan a pakalulu ning Dios, biyaya na la ding kekaming pusu't kaisipan king keyang mal a grasya. Alalayan na la't pagkalaman metung a bayung sikanan. Ban keta king paintungul, suyuan mi yang laus king pusu. Daptan mu naman sa pu iti, kaluguran ming patulunan, karetang alang palad a pakakalulung makababad king kasalanan a maragul. Payampun me sa king mal nang pakalulu ning Dios ing balayan mi, ban mamulaklak keya ing matibe kasalpantayanan at lugud karing kaparang tau a kekang penaral. Kanita mu rin, ding kaladua mi, yang ipangisnawa rang parati at mabie lang miras arapan ning Ginu karin banua. Amen. Pamiparangal kang Santiago. O nuan a Santiago, mipnung kaligayan king bansang Espanya at niting balayan, king bie't kamatayan ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampan ning kekeng tetagan, keka peniwala na ganap a tepangan, king ba mung arapat Espanya yanangan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King ba nang ablasan ing pagal mu't puyat, ibat Jerusalem meko yang linakad, Emperatris banua, indung lusuk wagas, ba na kang dalawan Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a pangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu, apostol miraun lubus king buntuk mu, kildas ning pataram uli na pin Kristo. King kaba ning bie mi ing kekang amasdan, balayan ming Betis keka yang lingapan, kaniti nang balen sariling dangalan, ing binie mu keya bukasyun lang dakal. Ligaya king Ibpa kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king bie't kamatayan ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan ming patulunan, inya sa't ngeni parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Banal a Espiritu. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ipanalangin mu kami, o nuan a Santiago. Ba ming apangaintuliran a bangnan ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Panalangin. O Dios, uli ning pakalulu mu, binie meng talapamilatan ing nuan a apostol Santiago, ali mu ning kayarian Espanya, nune pati na keni king Betis ing balen ming sinta. King keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a yume nang dampa. Ipanigapu mi pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabut ming nabangnan, ing tune katahimikan a alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. patikuli sakding tula. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Mayap a gatpanapun pu. Iyabe tala pu king panalangin tamu dening makatuking kapasalamatan kambe ding karelang familia. Kenneth and Annie Tumbukon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Hiyamizu, Yoli Churukubo, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Apung Tina Yuzon, Judy Simeon, Manuel Epifania Michael, Annalisa Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Manilyn Leman, Juanito Jaime Jonjon, Jolly Javier Melchor, Clarita Ryan and Mau David, Melody Mendoza, Bong and Melay Danan, Benzi and Victor David, Vicente and Juanita Regala, Brian and Marlene Liter, Pablo and Reynalda Giao, family of Maria Roque Gomez, Marilu Arante Andreas, Paul Wadman, a Grant Guanlao, Gemma Serrano, Jerry Guanlao, Orlando and Gloria Chipe, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Narding and Trising Bautista, Felipa Rodriguez, Socorro Graham, Canlas family, Efren and Emily Santiago, Dainara Con Fernandez, Giselle May Guevara, Angelo Yumul, Jesus and Yolanda Tayag, Jeffrey and Joshua Tayag, Jesselyn and Joseph Tayag, Lazaro Santiago, Roel and Katrina Diwa, Marilyn Arnoza, Kurt Clarence Gozum, Juliana Parico, Carlos Mariano family, Cristal Serrano, Lance and Liam Dizon, La Arnie and Marvin Dizon, Pineda Kapati family, Roberto Alonso, Rowena Alonso, Maricar Alonso, Dan and Chris Barrett, Arturo Alonso, Fred Alonso, Alonso family, Dimalanta family, Pascual family, Ben and Gloria Turla, Puring Gozum, Honorio Bituin, Irene Bituin, Felisa Tapawan, Melchor and Carol Tapawan, Ferdy and Nancy Tapawan, Hermie and Lisa Sanchez, Beth Ocampo, Mona Lisa David, Teofila Baluyut, family of the late Jose Ocampo, family of the late Gregorio Ocampo, Emil and Lisa Duque, June and Andrea Santos, Baby Dare, Ando and Josie Giao, Randolph and Ruby Ocampo, Siso and Pining Santiago, Fred and Vangie Nulud, Kerwin and Hazel Magtanong, Ambek and Lota Ocampo, Merlinda Brillantes, Danilo and Nenita Dimalanta, Romel Brillantes, Dave and May Dimalanta, Johnny and Diane David, Romeo Jr. and Monette Brillantes, Michael Brillantes, Eddie and Fatima Barangler, June and Melrose Maway, Eileen Garcia, Carolina Manava, Ariel Giao, Kirby Torres, Zenaida and Emerito David, Razel Zane Manabat, Emerzen and Kenmay David, Adolfo Garcia, Joel and Desiree Dare, Khalil Meraj Calma, John Wally and Lourdes Calma, Boy and Aning Tungul, Lito and Edel Pinto, June and Emilu Manuel, G. Casanos, Glenmar and Evelyn Mendoza, Edson and Faye Tungul, Edson and Eloisa Lumanug, Pinas Mendoza, Ador and Glenda Valencia, Glenn and Jessa Mendoza, Florencia Dimalanta, George and Ruth Simeon, Bong and Katrina Lagman, T. Maydungdin. Para pu king kayadwanan da ri Rolando and Catherine Sebastian, Ireland Claire, Franz Aldrin, Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Emily Di Giacomo, Whimsical Creamery, Engineer Marvin Regala, James and Margie Sutpin, Dave and Maricon Sterwalt, Rico David, Ramon Soriano, Tricia Ann David, Ian Benedict Soto, Maria Bernadette Soto, Jennifer Kalilung, Norma Parbo, Alan and Lizelle Vitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Titus and Ana Marie Parbo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Basilides David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, John Teddy Quizon, Jason Reyes, Virgilio and Vivian Lapira, Maxine Caballa, Brian and Catherine Ocampo, Dong and Leslie Mañalac, Clarita Mañalac, Mariano and Nancy Mañalac, Emiliana Taruk, Ashley Chia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Regala family, Rene and Imelda Ganzuludo, Edna Santiago, Elsa Castro, Eric Santiago, Caitlin Gozum, Elvira Dumapit, Joseph Santiago, Claire Rembulat, Edwin Santiago, Emmanuel Santiago, Maria Teresa Colegio de Pampanga, Janus Richard Cancio, Esteban Jr., Ella and Ervan Fernando, Lolette and Ariel Malyari, Gian Chamzon, Jeffrey David, John and Lorna, Lois Bernadette Pascual, Bianca Lorraine Pascual, Ronaldo Alonso, Edita Gorospe, Alvin So, Zenny and Paulo, Ryan Catherine Daniela, Clarita Bertito Ocampo, Edilberto Romias, Wilfredo Flores, Bella Morgan, John and Lorna, Lois Bernadette Pascual, Jesse and Kathy Rodriguez, Ronaldo Alonso, Edita Gorospe, Roberto Alonso, Romeo Brillantes, Nessa Dimalanta, Juan Paulo and Carlo Dominic Sanchez, Manlulu family, Ernesto Alfonso, Aida Mendoza, Jerry Ocampo, Tita Guanlao, Clemente Velasco, Janice Velasco, Bel Enriquez, Feli Velasco, Miriam Paule, Divina Gaza, Celia Garcia, Boy and Meng Ocampo, Neolin Ocampo, Ogie Ocampo, Irene So, Flora de la Cruz, Masing Manlutak, Ver David, Fe Pineda, Niño Magtoto, Antonio Nulud Jr. Para pu king kapaldanan da ri Maricel Granda, Joseph Gozum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Felix Dizon, Gloria Dizon, Estrelita Soriano, Epifania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Marivic Manigas, Enrico Magtoto, Victor Lagman, Ben Lagman, Anthony Parico, Jerry Hinco, Teddy Calma, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Kate Villa, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Vitug, Leonelo Venceslay, Orit Ofstin, Giordana Mezzetti, Orlando Culala, Nancy Furigay, Luciano Aguiluz, Auring Tayag, Herminio and Eric Mañalac, Ann Pring, Pamilya Monteo, Glenn de la Mines, Aro Guanlao, Myla and Romel Gopez, Haina Havicia Mireille Siason, Lawrence John Renz Perez, Gigi Zuniga, Mitchie Zimion, Francis Ocampo, Betty Romero, Carmina Payawal, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Chris David, Maria Fernando, Melanie Fernando, Maria Lourdes Fernando, Lita Manarang, Eddie Lopez, Jan Aquino, Vicente Gozum, Roberto Alonzo, Ronaldo Alonzo, Mary Joy Carel Giao, Raul Betwin, Cesar Del Rosario, Ricky Lusung, Jennifer Torres, Joel Galang, Edgardo Serrano, Nestor Cunanan. Para pu king kaladua da ri Eli, Nenita, Medalia, Rene, Hamilcar, Felicidad, Melanio, Antonio, Angel, Amparo, Cesar, Alvina, Felisa, Marshall, Romer, Angel Aubrey, Camilla, Dolores, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Santiago, Virginia, Rodolfo, Jacinto Jr., Magdalena, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Hambilina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, John King, Among Popong, Maylin, Magdalena, Zoilo, Gregorio, Catalina, Teodulo, Roque, Macaria, Dominador, Jose, Bienvenido, Marciana, Ventura, Victoria, Ramir Sr., Paterno, Marina, Amelia, Alberto, Aurora Juana, Florentino, Vicente, Froilan, Quintin Jr., Roberto, Virginia, Victor, Bernie, Lolita, Sunny, Sara, Wilfrida, Trifonio, Corazon, Dominga, Rufina, Apolinario, Veronica, Domingo, Concepcion, Pedro, Mercedes, Celestino, Rolando, Leonila, Elizabeth, Pacifico, Remigio, Estelita, Valentin, Belen, Eloisa, Antonio, Julio Edilberto, Amelia, Macaria, Julio, Zoila, Eduardo, Antonio, Emma, Valentina, Juanita, Remedios, Carlito, Rochelle, Alma, Ireneo, Rosalina, Julieta, Pedro, Maria, Consuelo, Alicia, Gregoria, Margarita, Isidra, Alejo, Melencia, Eulogia, Anastasia, Sabina, Pedro, Frisca, Gregorio, Pantaleon, Peñaflor, Fabian, Domingo, Anselmo, Herminigilda, Ursulina, Romulo Senior and Junior, Jimmy, Joel, Godfrey, Amerhan, Rosario, Florentina, Jesus, Dominga, Juan, Avelino, Leonor, Robledo, Danilo, Suzette, Lorvina, Eduardo, Olivia, Eulogio, Generosa, Dominador, Dionisio, Fidela, Nicanor, Rosa, Jose, Shirley, Marciano, Luz, Castor, Oliva, Jose, Encarnacion, Antonio, Elida, Salud, Virginia, Felicidad, Agnes, Romeo Junior, Macario, Maria, Dominga, Pedro, Ricardo, Rafael, Josefina, Jennifer, Apolinario, Melchora, Beatriz, Gerardo, Macario, Nora, Dorofea, Alfredo, Romeo, Benito, Riardo, Zenaida, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Marcelo, Isabel, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Zenaida, Gloria, Juanito, Basilio, Virginia, Conrade, Maria, Nida, Edilberto, Clara, Buena, Ernesto, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, kaniting katlung aldo ning kekatamung novena, panalangin tala pu reng e makaintindi kekatamu, reng kapate tamu, reng kasalang tamu, reng kontra kekatamu, reng e bisang tanggap kekatamu. Dapot e tala mu pu panalangin, panalangin tala lalung-lalu na ding sarili tamu. Ing pagkaluban na kata sanang kababan ning Ginung Dios, pagkaluban na kata sanang pasensya, pagkaluban na katamung ganaka, ba talang agyung panupaya at tanggapan deng taung e bisang tanggap kekatamu. Tahimik tala pu saguling ipanalangin iting kekatamung intensyon. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang angeles ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Gloria Patris, Gloria Filio, Gloria Spiritu Sancto. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax omnibus, omnibus. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, Dios ning pakalulu, balikdan mung mitmung ganaka king kekeng kasakitan, dinan mu keng kapaynawan king kekeng pupusanan, at pasiknangan mu ing kekaming kasalpantayanan. Ban parati kang atitiwala at kapanaligan king pamaningat mu bilang kekaming Ibpa. Iti aduan mi King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. A reading from the book of the prophet Isaiah. When Hezekiah was mortally ill, the prophet Isaiah, son of Amoz, came and said to him, "Thus says the Lord, 'Put your house in order, for you are about to die, you shall not recover.'" Then Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord, "O Lord, remember how faithfully and wholeheartedly I conducted myself in your presence, doing what was pleasing to you." And Hezekiah wept bitterly. Then the word of the Lord came to Isaiah, "Go, tell Hezekiah, 'Thus says the Lord, the God of your father David, I have heard your prayer and seen your tears. I will help you. In 3 days you shall go up to the Lord's temple. I will add 15 years to your life. I will rescue you and this city from the hand of the king of Assyria. I will be a shield to this city.'" Isaiah then ordered a poultice of figs to be taken and applied to the boil that he might recover. Then Hezekiah asked, "What is the sign that I shall go up to the temple of the Lord?" Isaiah answered, "This will be the sign for you from the Lord that he will do what he has promised. See, I will make the shadow cast by the sun on the stairway to the terrace of Ahaz go back the 10 steps it has advanced." So the sun came back the 10 steps it had advanced. The word of the Lord. Mengari ya king toldang bigbag da, anti ing imalan a ginabak dang leko king pipanablan, pakibat. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Ginu, mie ku para keka at bukud mung keka, uluan mu ku at pabustan mung mie ku, pakibat. Linigtas mu ing bie ku, O Ginu, e ku mate. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Minsan a aldo ning Sabat, Maglakad ya i Jesus busal ning asikan trigu. Meranup la ring kayang alagad, anya migmula lang menakdut tinalage trigu at saka ra gigutan. Inyang ikit da iti ring Pariseo, ngara kang Jesus, "Alben mu ing daraptan da ring kekang alagad. Yan babawal na ning kekatamung batas king aldo ning Sabat." Nganang mekibat Jesus, "E yu pa wari abasa ing depatan nang David, inyang ya ampon ding kayabe na meranup la? Linub la king bale ning Dios, at ya ampon ding kayabe na mengan la king tinape a midaun king Dios. Labag king batas ing mangan king tinape a ita. Uling bukud mung ding saserdote ilang ating kapaintulutan mangan kaniti. E yu mu naman wari abasa king batas nang Moises, king neng aldo ning Sabat, ding saserdote king templo e la tutupad king kautusan tungkul king Sabat? Makanyan man, ala lang pakibatan. Ngeni, sasabian ku kekayu, atyu keti ing metung a lalung maragul kesa king templo. Nung tune yung aintindian ing kalamnan dareting amanu, pakalulu ing buri ku, aliwa ring ain sakripisyu. E yu la sana inatulan ding alang kasalanan. Uling ing aldo ning Sabat, atyu ya king lalam nang upaya ning Anak ning Tau." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. At mayap a gatpanapun mu naman pu, o mayap a bengi, o mayap a ganing aldo, karing tutuki pu king kekatamung live stream, lalu na reng kabalen tamu karing mialiwang bansa. Pasalamatan taya pu itang masanting memasa king mumunang pamamasa ngeni, i Rafael Manlutak, taga Toronto, Canada ya pu. So, salamat pung dakal kaya, at pati pu reng tutuki king kekatamung live streaming kaniting kekatamung banal a misa. Katlu na ne pung aldo ning kekatamung novena. Balamu, bayu kung gising, balamu magumpisa ta pa. At no kapali dening Pariseyong minatu king Ginu, minsan ikit da lang maglakad king asikan, meranup la dugu reng alagad na ning Ginu. So, memangwa lang trigu at gigutan da la. Aro, ikit do rening mangabiasa, dening magbanal-banalan, dening ilang hustu, ngara king Ginu, "Hoy, bawal ing gagawan da ring alagad mu king aldo ning Sabat. Bawal." Tutu pin pu siguru, hustu la. Bawal ita king aldo ning Sabat, agpang keng kautusan at batas da ring Hudiu. Bawal ing magobra, bawal ing nanuman mabait a gagawan ning aldo ning Sabat. Hustu la, ngana ning Ginu. Pero, pekibat ne ning Ginu ing metung a bage panwala na, ing metung karing prinsipyu na, ing metung a gabay na king pamiutus na karing aliwang tau. At ngana, "Pakalulu ing buri ku, at ali ain a durulukan." "It is mercy I desire, and not your sacrifices," not your offerings. Aliwa ing pamanatu yu. Ing kailangan ku, ing pamanintindi ampon pakalulu yu king metung at metung. Makananu tayu pung baldug ini keng mas konkretung amanu para aintindian tamu? Atin ku pung abasang metung kasabian minsan keng English, ngana, sometimes, ngana, it is better to be kind than to be right. Neng kaya ngana, mas masanting, mas makasaup ing magi kang maganaka kesa king magi kang hustu. Mas masanting at mayap ing magi kang mapanupaya kesa king pakit mung hustu ka at atyu ka keng matulid. Tutu pin at siguru atyu ka keng matulid, hustu ka. Pero ba ing paralan a ita e makasaup keng relasyun mu karing kekang kapatad? Anya balang kaya ngana ning Ginu, gamitan ya ini. Mas masanting ing magi kang maganaka kesa king palto kang parating hustu. Konkretung alimbawa pu, mipate la ri tatang ampo ing anak nang lalaki. Matinding pate, pekibatan ne ning anak na, mimua ya ing tatang. Talagang maybug na neng tumbukan, buri na neng panabi king pibale-bale na. Uling mekibat ya ining anak na. Mapalyaring hustu ya ing tatang, ala yu keng matulid ing anak. Mapalyaring hustu ya ing tatang, ya dapat ing masunod king pibale-bale na. Mapalyaring hustu ya ing tatang, ing pairal na ing disiplina king pibale-bale na, at mamintu ya ing anak na. Pero nung gawa na ita, baka e no misabing pasibayu ning anak na. Nung gawa na ita, baka maglayas ya mu ing anak na. So, nang gewa na, menupaya ya, at ya na dugu ing dinuku king anak. Balang lalung mikaintindi ing tatang ampo ing anak. Neng kai pu pisasabian, ninung munang dapat lumapit, ing makatua o ing anak? Sabian tamu, itang anak dapat yang munang lumapit, uling dapat galang ne ing makatua. Deng aliwan sabian da, ali, itang makatua, uling yang mas malawak pamanintindi, at atin ku pung kakaluguran minsan pekibat na ngana, amo ngana, aliwa itang anak o itang matua ing mumunang makisabi. Ing mumunang makisabi, itang mumunang diling tura na ning pakalulu ning Dios. Ita ing mumunang makisabi. Parati pung hustu ampong mayap ing pairal mu ing lunus at ganaka, kesa ing pairal mung akung hustu, dapat mamintu ka kanaku, aku ing atyu keng matulid. Neng kai pu kailangan ya ita, pero aku pin, mikawani kong masukal a lub. It is better to be kind than to be right. Atin ku pung kakaluguran miasawa kanita, parati lang mipapate. Ditak na la mikawani. Nanu ing dahilan? Ining babai, isipan na, sira ya buntuk ing asawa na, koklak ya, ala yang balu. So, parati neng sasabian ining asawa na, "Ot makanyan ka, sira ka buntuk, e ka mimisip, kakoklangan mu, ala kang utak, e me gagamitan ing utak mu, obat ka inamu buntuk, obat ka." Natural, ing lalaki mimua ya. Pati istung sibianan neng makanyan, mipate na la. Kulang na mu midakdakan na, misaksakan la keng kutsilyu. Minsan minta ya pu ing babai kanaku, ngana, "Among," ngana, "nang gawan ku? E ke mikasundu ning asawa ku, talagang atne kainabuntuk, atne kabolangan, atne koklak ya, e mimisip," ngana makanyan. Ngaku kening babai, "Balu ta ne ita e. Balu ta na na sira ya buntuk ing asawa mu. O ba't kailangan mu pang dikdik kaya? O ba't kailangan mu pang sabian kaya? Lalu na kayung mipate kanita. Di paburen me. Sabian mu kaya, 'Uy, kagaling mu, sweetheart, wa, sige, ining tukyan ta. Ay, wa, wa pin, masanting yan.' Paburen meng makanyan. Kaybat paburen mung akit nang migkamali ya. At potang migkamali ya, lumapit ya rin keka." Kaya pu? E mu ne kailangan pandikdikan o pakipate ning asawa mu uling maklak ya buntuk. Ano? Paburen meng misip na yang biasa. Kaybat akit na migkamali ya, then, paburen mung aminan na. Keng makanyan a paralan, mikasundu kayu. Wa ita pu, anggang ngeni, mikasundu la. Bolang ya pa rin ing asawa na. E mi sasabian ita. Isipan na mung biasa ya. Pero neng kai akakit na magkamali ya, ining asawa mu rin yang misusunud. Okay? Pero, e no mipapate. Amen? Mas masanting, mas mayap ing maging maganaka kesa king parating hustu. Abalitan yu ne pu minsan i Pope John Paul II, beril de. Beril ne ning metung a terorista. Mapna mu pu e mete. So, arakap de ing memaril, kilung de. Pilan banua itang makakulung ya. Ustu mu ita, dapat mu, memaril ya, labag king batas ita, dapat mung makulung ya, mabuluk ya king kulungan. Minsan pu mengabigla la, ing Santo Papa, minta ya king kulungan. Pekiduang ne ning memaril kaya. Liba ne king kuartu na, mengadila, binindisyunan ne, at pepatawaran ne. Pepatawaran ne. Anting ala. At e ku pu siguradu, pero balu ku pu melaya ne ing taung aita. Agpang keng batas, dapat yang makulung, dapat yang miparusan. Pero aliwa ita ing pepayeran na ning Santo Papa, pepayeran na ing lunus at patawad na ning Dios. Atin pung mengutang minsan kanaku, hypothetical question ya ngana. Among, ngana, alimbawa ating metung a banal a tau, maganaka ya, banal ya, parati yang mamaus king Dios, malapit ya king Dios, maganaka ya. Oneng bayu ya mate, ginawa yang metung a kasalanan. Kaybat atin naman metung makasalanan, puru kamutingan ing gagawan na, puru kapalpakan, puru pamanira, puru pamanggulu, puru ala yang dapat matino. Kaybat bayu ya mete, sinisi ya at migbalik lub ya king Dios. Potang tauling panaun ngana, ninung miras banua karelang adua? E? Siguru akutang yu ne mu naman pu ita. Miligtas ya itang banal na ginawang kasalanan, o itang makasalanan na sinisi bayu ya mete at mibalik la lub king Dios? Ngaku pung mekibat ketang mengutang kanaku, ninu itamu para husgan ya ing metung a tau? Ninu itamu para husgan ya ing metung a tau. Do not discount the mercy of God. E me kakalinuan ing pakalulu ning Dios, ngaku. Ing pakalulu ning Dios mas maragul ya kesa king aintindian tamu. Mas malalam ya kesa king asakup tamu. Mas maganaka ya kesa king pamalak tamu. At ne kaganaka, nanggang mikasala ya ing metung a banal a tau, ilele ne siguru ita at tanggapan ne king kayang kayarian. Maganaka ya ing pakalulu ning Dios na matula neng tanggapan ing sinising kaybat da ring dakal a kasalanan gewa na king bie. E me kakalinuan, ngaku kaya, ing pakalulu at ganaka na ning Dios. Atin ku pung atatandanan, karanasan inyang seminarista ku. High school ku pu. E anting pagparangalan ini ne pu. Ay, aganaka ke nandin at buri keng ikuwentu kekayu. Anya pung atyu ke seminaryo, importante at maragul a bage kekami ing pamag-basketball. So, kaybat ming megaral lisyun, atin keng oras, metung oras para mag-basketball. Potang oras basketball, aru, unahan kami, mulai ke ngan king basketball court. Retang mumunang apulu, ilang mumunang mamialung. E, natural pu, basketball kanita. Talagang mulai ku, pupulai ku, kabang susulud ke sapatos ku, kabang susulud ke ing short ku, mulai, talagang mumuna na ku keng court pu. E ku pu pagmayabang ini, e ku pu pagmayabang. Ikit ke pu, nyang ikit ke, sabi ku, "Aray, magbulus ku, magbulus ku, palitan mu ku, palitan mu ku." Kaybat pepapalit ku pu keng kaklase kung bisang-bisa mamialung. Memulai ku, linual ku. Ita pu nga manuan kung dapat e aku mamialung karin, karapatan ke, sinambut kami. Pero neng kayi pu, mas manyaman ing maging maganaka kesa king maging hustu. Ita mu ngan pu, dakal ta e kasabi keti. Aminan ta ita. Atin tang e kasabi, atin tang kamuan, atin tang taung e ta ya tanggap, e ta ya sikmura. Akakit mu pa, da! At ustu mu siguru na e ta la pagsabian, e ta la pansinan. Pero neng kayi pu, tandanan yu, mas manyaman maging maganaka kesa king maging hustu. "It is mercy I desire, says the Lord." Tauli pung kuwentu. E ku pu balu nung dapat keng kuwentu ini, pero akuwentu ku na yata kekayu minsan. Anyang anak-anak ku pa pu, at anak-anak ya pa i Apung Setu. Sinulat ku pu keng nuncio, keng apostolic nuncio, susumbung ke i Apung Setu. Papali ku e. Balaku, balu ku ngan e kanaku. So, silatanan ke pu ing nuncio. Dapat palitan ne ing obispu mi, makanyan gagawan na, makanyan kapalpakan na, makanyan kaya na. At retang sinulat ku talagang e la sabi-sabi. Grounded la, atin lang ebidensya. One, two, three, four, five. Anyang kayarap ke pu ing nuncio, e ku na tandanan ninung nuncio kanita. I Torpigliani, ali, aliwa pu i Torpigliani, i Franco ata, or, anyway. Anyang ikit na ku, ne kaganaka. "Ah, so you are the priest who wrote against your archbishop. Very good, very good. Kaybat ngana, "Well," ngana, "what can we do? Your archbishop is old. Maybe you just have to love him more." Matua ning obispu yu, ngana kanaku. Siguru, kailangan mya mung mas luguran. Ita mu pu ing sinabi na, "Dinuku ku, opu, Monsignor," ngaku. "Opu, Monsignor." At manibat pu kanita, whenever I have something against the Archbishop, I always tell myself, "It is better to be kind than to be right." Maybe I just need to love my Archbishop more. Reng kapate yu, siguru makanyan ing lon yu. Pota kailangan mung mas luguran yu la. Reng anak yu ampo ring asawa yu, pota makanyan mu naman. You just have to love them more. Mas mayap, mas mayan ing kai, ing maging maganaka kesa king maging hustu. "It is mercy I desire," says the Lord, "and not sacrifice." Amen. Italaga tala pu ngeni reng kapatad tamung katekista, rening masipag magobra, ban turuanan la reng anak tamu ing dapat dang dikilan bayu la mag-First Communion, bayu la mabinyag, bayu la makumpil. So, reni pu ilang masipag magobra, tuturu karing kekatamung eskwela, karing anak tamu. Kayagnan do pu reng bayung tatag deng ASAP, ding Anak nang Santiago Apostol parokya tamu. Kilalanan tala mu naman pu ing sipagan da, ing tetagan da, mekapag-produce no pung metung video napun, itang ikit tamung video, obra de pu ita, reng ASAP, Anak nang Santiago Apostol Parish. Ila pung bendisyunan tamu ngeni. Ausan ke ya Ching Judy, ba nong pakilala reting kekatamung opisyalis. King aldo iti, matula ya ing parokya nang Santiago Apostol, uling benendisyunan ne ning Ginu ing keyang balayan, kapamilatan da ring masipag a talapagobra, ila ring mepili ban sumuyu king panyulung ning bie kasalpantayanan at bie antimong mayap a Kristiano, king kapagsubukan na ning bayung panaun. Mepili la bista man karing karelang kakulangan, antimong tau, king lugud ning Apung Ginu, ila mu naman ring mipanuanan. Ing pake ra e pansariling kanawan, ing kapakanan ding karelang miembru, kambe ning mabilug tang parokya ning Santiago Apostol. Agkatan da kayung panalangin tala deting tinangu king aus ning Ginu. Ausan ku la pung tunggal-tunggal, deng pung katekist, ing President Marilyn I. Hingco, Vice President Christopher G. Amante, Secretary Emilia C. Sicat, Treasurer Florentina C. Layug, Auditor Jerome David, Liaison Officer Juanita D. Bolos, Deng pung anak nang Santiago Apostol Coordinating Council, manibatan pu kareng meyaliwang miyembru na la pu ning meyaliwang religious organizations. Philip Mercado, Louis G. Manyalak, Andre Nicole Manlutak, Paul Chan Layug, Cyril Payumo, Regina Ocampo, Ferrer Sanchez, Kurt Clarence Gozum, Ian Brill Mariano, Ralph De Los Santos, Jerome Cruz David, Juan Bautista, Jonas Malyari, Shakila Ann Tugay, Nasnil Parico, Edmark Tolentino, Prince Thomas Parico, Princess Ezekia Parico, Adviser, yours truly, deng pung assistant di Jonah Kayanan at Rhea Lapira. King balang kutang makibat kayu, opu, tatalaga ku ing sarili ku. Kaluguran kung kapatad, king aldo iti matula ya ing parokya na ning Santiago Apostol. Atyu kayu ngeni ban pormal yung tanggapan ing tungkulan a mipatung karing kekayung pago. Pakatandanan yu ing kekayung tingwanan a yaus, maula ya. Ing obrang kekayung dikilan, e para kanaku, e para karing sarili yu, nune para king ikaligaya ning Dios at ikasulung ning kekatamung parokya keti Betis. Ngeni aduan kung ipasyag yu ing kekayung tangu ning kasuyuan. King balang kutang, makibat kayung, "Opu, tatalaga ke ing sarili ku." Ching Judy, makiabe ka karela uling adviser ka. Pakitas yu ring gamat yu, gamat yung wanan, ipatung ya karing pusu yu. Kaluguran kung kapatad, tatalaga yu ing sarili yu ban gampanan ing banal a obra king mitmung kababan lub at sipagan? Opu, tatalaga ku ing sarili ku. Tatalaga yu ing sarili yu ban patutuanan ing kasalpantayanan Kristiano kapamilatan na ning tungkulan a mipagkatiwala kekayu? Opu, tatalaga ku ing sarili ku. Tatalaga yu ing sarili yu antimong instrumentu na ning Ginu, ban miras karing milelele, malilili at malalakwan king lugud ning Ginung Dios? Opu, tatalaga ku ing sarili ku. Ing Ginung Dios idala na sana king kaganapan ing inumpisa na kekayu. Talakad ta pu at makiabe ko pu kabang panalangin tala rening bayu tamung opisyalis. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pauli ning lugud mu't pakalulu, tinubud me kekami ing mal mung Anak, ban manatag kaligtasan king pamisundu king tungkulan a kayang gimpanan. Memili yang mapilan a maging kasaup na, ban magsilbing asyas ning kayarian a telakad na. Bendisyunan mu la deting anak mung pinili, ban maging tapat lang talasuyu ning kekang asikan. Ibalabal me karela ing Banal mung Espiritu, ban ituru na la ring dapat dang dikilan king mitmung kagiwan at katapatan, ban kapamilatan na ning ganap a pamisaup-saup, ing pamag-ari yang magluid king parokya mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Palakpakan tala pu ring bayung opisyales. Mayap a oras pu kekayu. Mic check. Ganakal na pu saguli reng intensyon tamu, reng taung buri tang panalangin, lalung-lalu na pu reng manyawad karing kekatamung panalangin, pati na pu retang dakal a lagyu, binasa ta nandin, para pati reng intensyon da ring kekatamung tutuki keng live streaming, pati pu ring panalangin da rening midraun kaniting banal a misa, ing Barangay San Juan Bautista, rening katekista, ampo ring kekatamung anak ding ASAP. Malugud at tahimik talang idaun king Dios. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-birthday, Ann Carmel Ronquillo, Linda Guzman, Dexter Isip, Rowena Kayanan, Meriel Arnoza, Jenny Lynn Apolinar, Reynaldo Bolos, Iza Daphne Dabu, Iver Salcedo, Catherine Vitug, Ernesto de la Cruz, Arnel and Marisol Gia, Jamey Santos, ampo i Jocelyn Lising. Idaun tala king Dios a Ibpa tamu. Amen. O Dios a Ibpa mi, mapamakalulu ka at maganaka kekami ngan, pati na ring taung e mi aintindian at e mi atanggap. Bendisyunan yu ke ngan, O Ginu, at papanitian mi sasanmetung, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Lumaut ka pa, lumaut ka pa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daraun mi keka king kasalpantayanan, at bustan mung ing kasakitan a bibitbitan ming mitmung lugud, maging metung yang sakripisyu ning kapurian king kekang ikaligaya. King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasyag mi ing kayang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan panayan mi ing pamanyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan kakanta. Hosana, Hosana, ing kakatas-katasan. Mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing amot, ing kekang ligaya. Banal, banal ka, O Ginu, mayupaya. Mitmu ing banua, mitmu ing amot, ing kekang ligaya. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulung na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo datang ya pa king kawakasan ning panahun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan ning panahun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan ning Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, i Apung Seto, ing kekaming Obispo Emeritus, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi atyu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da na bisang tanggap communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. But since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you ever again. Amen. Mapilan mu pung kapabaluan, pasalamatan tayu pung pasibayu i Brother Rafael Manlutak ning Toronto, Canada, ketang kayang pamamasa, at pasalamatan tala pu rening kabalen tamu karin king pamidaun da kaniting misa, kayabe da pu reng San Juan Bautista, ampo reng kekatamung katekista, ampo ring anak nang Santiago Apostol. Bukas pu deng mantabe ring Barangay San Nicolas, Legion of Mary, Tipanan, ampo ring Betisenians king LA, California. Ing lamak pu ngeni, 3 in 1, dakal pu salamat karetang midaun, bukas pu ing dalan gatas, delatang gatas pu ing idaun tamu para king lamak. Agkatan da ko pu bukas, atin ya pung special aldo bukas, nangaus kanina, i-launch tayu pu ing Ilug Betis Clean Drive. So, agkatan ko pu reng kayanakan, deng barangay coordinators, nung pwede la pung mitipun bukas, alas 7 ning abak, magumpisa tamu pu kening Ilug Gulut Lele na ning kumbento. Nanu pung apulut tamu, nanu asungkit tang basura, umpisan ta ne pung lilinisan, at iyagkat tala pu ring kabaryu tamu, na manibat ngeni, maging tang conscious, ala ta pa mu pung basurang ugse keng ilug. Mabie ya pu ing ilug, e taya papaten. So, sana maging tamu pung conscious, magumpisa ngening, magumpisa pu bukas, ing papanitilian tayang malinis mu naman ing kekatamung ilug. Kaybat ita pung gatpanapun, alas 2 ning gatpanapun, magumpisa pu ing seminar para king hydroponics. Detang bisang mag-aral, makananung tatanam, na e gagamit gabun. Panupaya yu pu, adua pa mu balang barangay deng mumunang mag-seminar, bala pung badeng mas atutukan, kaya na la mu pung tutuki mag-schedule tamu pu retang aliwang miyembrung bisang tumagun kaniting seminar. So, ulitan ke pu, bukas, Sabadu, alas 7 ning abak, Betis Ilog Clean Drive, alas 2 ning gatpanapun, seminar pu on hydroponics. At, ya, deta mu pu, dakal pung dakal salamat kekayu ngan. Talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. Para pu karing mialiwa tang intention, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Bukas pu pala, Sabadu, ing misa tamu ya mu rin, 5:30 ning gatpanapun. E ya pu alas 5. Detang tutuki keng novena, nung simba la bukas gatpanapun, ita pu ing pang-apat yung aldong novena. Pero retang simbang para Domingo, misa ya pung Domingo, itang bukas gatpanapun. Makanyan mu naman pu itang Dominggung bengi, reng tutuki keng novena, novena neng panglima ita, pero retang sisimbang Domingo, misa ya rin pung Domingo, ing bukas alas 5:30. Ita mu pu, dakal pu salamat. Ing misa tamu midaun ne, bayu ko ume, agkatan da kong mangan pasibayu, atin lang sidyang pamangan deng katekista, poreng San Juan Bautista, poreng ning kekatamung kayanakan. Deng pu mig-serve, makiabe tamu pung pamangan keni king BUB. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekatamung pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.